Health Department-o kam ka·giparangna bakan man·gnirangko on·anggen ine Health Minister uiata. Rongjeng School sambao bonded ba warehouse-ko kuligipani gimin dingtang dingtang NGO-rang raken jegalgrimanirangko dakaha. Mande saksa Sikkim a·doko sianga aro sakbonga manderang da·o dipat gimakuenga. Bang·a nokdangrangan ba nokrangan nosto ong·atako man·tokaha. Assam a·doko saenggipa mande saksa sanchakram biapo an·tangko kadingdee sianga. Sakantikon rimchaksoa da·alsani gnigipa koborrangna. Koborrangko na·simang salantian ia A·chik koborrangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching da·o joljol knaengkuna. Dingtang dingtang biaprango chi bana re·ani obostarangko an·ching knasona man·engon, mongsongbate da·ororo Sikkim a·doko namjabata obostarangko knasona man·sikenga. Sikkim a·doko mikka jimpretange chi bana re·anichi ba a·arang roronganichi ba dingtang dingtang dakgipa obostarangko chagronganichi saksa mande siangaha aro sakbonga manderang da·o dipat gimakuenga, uamangko maming kobor man·kuja inenba SDMA iani bidingo koborrangko on·ataha. Sikkim a·dok sokarini koborna uiatani gitade, mangan district-rango saksa siaha aro sakbonga da·o dipat gimakuenga, je manderangko naljokatna NDRF dolrang rakben kamrangko ka·enga. Je nokrangan a·briarigipa biaprango tarigipa ong·achim ia biaprangode mongsongbate a·a roronganichi ba a·a be·wakanichi nokrang nosto ong·atako man·aha ba chiringrangona man·onaniko nikna man·soenga. Rama sorokrang chu·gimikan nosto ong·atako man·aha, bading chiwalgipa manderang ia biaprango songre songbatna kenchakanirangko parakatenba songre songbatanirangko dontongna a·bachengaha. Indian Meteorological Department-ni koborna uiatani gitade, ia mikka wanirang June-ni 16 tarikoni kingking mikka jimangkugen, iani gimin sakantian simsake an·tangtangna chelchak naljokanirangko dakna nangchongmotenga inenba aganangaha. Cyclone Remalni ja·man joljol ia biaprango namen mikka jimpretanirangko nikna man·enga inenba koborrangko on·ataha. Bay of Bengal-chini man·pakbagipa dingtang dingtang chirang ba balmandurirangni a·selo ia biaprango obostarangko chagrongna nangbatenga. Mikka jimanirangko komiatna man·osa ia biaprango obosta ong·anirangko dontongatna man·gen. Indiba bang·a bakrangon da·o mikkarang jimkuna sienganigimin kenchakanian mongsongbate bang·batkuenga. Sikkim a·dok sokarirang gitalgipa sokari ong·genchimoba chelchak naljokanirangko on·angna rakben kamrangko ka·enga aro bang·a bakrangon Deputy Commissioner-rang manderangna dakchakanirangko on·angna kamrangko ka·enga. Testa chibimani a·seloba bang·a bakrangon nosto ong·atako man·giparang tangdo rikrikengaha. Chiring ba chibima sepangrango donggiparangna simsakna nangani mongsongbata aro a·briarigipa biap jerangan a·dram sepangrango nokrangko rikgipa ong·achim, ianigipa nokrang a·a beje dapanio ba roronganio man·onako man·paengaha. Minggipin kobor. Rongjeng songjinmao donggipa skul sambao bonded warehouse-ko dingtang dingtang biaprangona apchitangchina gita didianirangko dakenchimoba da·ona kingkingan ia biapo bonded ba chu stock ka·chakram biapko apchitatkujaenganigimin dingtang dingtang NGO-ni manderang mijalsalni bako tom·aniko ong·atangaha. Nangrimgimin NGO-rangara United Christian Peace Forum, UCPF, GSU, FKJGP, ASWA, AHAM, AOSWO, APA, GSMC, AAYF, NGCO aro dingtang dingtang dolrang nangrime ianigimin ja·kurangko de·chakatenga. Ia biapo kuligipa wine store aro bonded warehouse-ara sambao donggipa skuloni meter 50-ba ong·joa aro ian katcharini dongimin niamrangko pe·ani gita ong·chongmota inenba jolo songdonggipa dingtang dingtang manderang ianigimin jegalna a·bachengaha. Ianigimin batanggimin bilsioba Rongjeng jolo chu dokanrangko bang·en kuliaha aro uni kosako ia skul sambaon bonded warehouse-koba kulisrangaha. Adita salrangna skangsan chingni East Garo Hills-ni DC-ko grongani somoion chinga iarangni gimin una badi ka·achim, indiba da·alonan ua maming ja·kurangko de·skaja inenba ASWA-ni President Mukesh Marak talatangaha. GSMC-ni President Sengjan Arengni koborrangko on·ataniko indake man·soa. May-ni 15 tarikon ia bonded warehouse-ko chipna gita DC an·tangan ge·etanirangko on·atachim. Indiba salgipinon ia bonded warehouse-ko kuli pilteanirangko nikna man·angskaha. A·dok sorini bilgnanggipa manderangni ge·etanirangko man·ahaoba, maini gimin sa ia biapo ia bonnet-ko kulina gita man·pilskakuenga, ian sing·aniona nabajama ine iani gimin dabianirangko dakaha. Warehouse-ko chipchina chinga baditaba chang re·ange aganeachim, indiba uamang police case-rangko agane chingkosa kamakenatpiljok inenba A·reng aganangaha. Jinma tom·aniko ong·atani ja·man poster campaign-koba ong·ata aro uni ja·man East Garo Hills a·jani Deputy Commissioner aro BDO-ni jakoba nangchongmotgipa lekkarangko chinga on·bajok ine dingtang dingtang NGO-rang talatangaha. Iandake dabianirangko dakenchimoba iano donggipa bonnet-ko ra·galkujaengani gimin chinga mijalsalni bako apsan nangchongmotgipa chanchianirangko dakna tom·anirangko ong·atjok ine iani gimin NGO-rang koborna uiataha. Minggipin kobor, doctor aro nurse-rangko man·chape Health Department-o kam ka·enggipa bang·bata manderangnan jagni jagittamrangna dormaharangko on·tokkujaengon, department-o kam ka·enggiparangni dormaharangko 2025 bilsini March ja·ona kingking tangka paisarangko watatman·aha aro uamangni dormaharangko bakan on·angna man·ok inenba mijalsalni bako a·dokni Health Minister Ampareen Lyngdoh manderangna ku·rachakataha. Doctor-rangan iani gimin media-na parakjaengachim, anga uamang sakantikon mitelna gita ska, uamangni mitamde batanggimin jagittamni dormaharangko man·tokkujaenga. Dormaharangko on·anio adita neng·nikanirangko man·na nangenga inenba Lyngdoh talatangaha. Lok Sabha election-na Model Code of Conduct, MCC-ko ra·gatahani a·selba tangka paisarang kamrangko ka·anio jadonggatako bang·e nikna man·achim. An·tangni suk ong·jaanirangko aganangeon mitam manderang iani gimin angna text ka·tokenga aro ia nikgipa a·selko chagrongna nangengani gimin anga kra·chachomota. Iani gimin anga Chief Minister-naba agan man·aha aro uaba iana suk ong·ja aro pilak department-rangnan dakchake on·anirangko dakna ua ja·kurangko ga·chakatenga. Dormaharangko man·jaengani a·sel doctor-rang, nurse-rang, ward-o kam ka·giparang aro technician-rangba pilakan nangchakanirangko man·na a·bachengskachim. Man·gnirangko on·angna chinga bakan kamrangko ka·enga aro nangchongmotgipa department-rang baksa chinga ja·kurangko re·e man·gnirangko bariatani giminba agan golpogrikenga inenba Health Minister aganangaha. Minggipin kobor, Assam Dibrugarh District-ni MCH-o mande saksa saako donenggipa an·tangko kadingdee siangaha. Ia saa inggipa mandeni kadingdee siako nikani ja·man obostarangko sandina Police Department-ko ia biapona watataha. An·tangko kadingdee sigipa mandean Bihari Karmakar ong·a aro ia mandean Domdoma songoni ong·a inenba koborrangko man·soaha. Ia mandean an·tangni be·enni bako gallbladder ong·ani gimin saanirangko man·engachim aro ia operate ka·na nangao ga·akengachim inenba talatangaha. Maini gimin ua an·tangko iandake so·ote siaha chinga agana man·ja, obostarangko chinga sandienga inenba doctor-rang uiataha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsochakani pilakko mitela. Adita somoina skasan na·simangna skanggipa koborrangko parakatmanaha. Pilakko mitela.